Nĩsyaũngama saa 3:30 mũsyaĩĩsya sya wĩoo, tĩ wa katatũ wa matukũ 31 mweinĩ wa 8 mwakanĩ 2022. Ndiũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ngũmanyĩthye maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩndĩ kwa oyu, eka tambe ona ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mawokili ma Raila kwasya Chebukati totanenda ũnenga Raila ũsumbĩ. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩsa kumĩla ĩtina wa ũsakũani. Mũndũũme ũmwe kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ kuma Kakũyũnĩ ka Ngundo. Atongoi asakũe kwendeka mathũĩe ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Wambĩta Veronica Syombua, nĩngwĩtĩka Sharon Ndinda nũkwĩtha itwaĩle maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa no tũkwatĩanĩe YouTube ta Mũtongoi TV/FM Official. Ũtũmani ũkuvĩ no ũtũme kwa namba 23915, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Mawokili ma ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio Oka Raila Odinga ũmũnthĩ nĩmatavya koti mũnene wa Supreme kana vanaĩ na mũvango mũlũmu kuma kwa mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati kũmũvata Raila mwanya wa kũsinda na kwekesya mũteti wake William Ruto. Katĩ wa mawokili make matongoew'e nĩ James Orengo nĩmawetaa kana kuma kũkũnanĩ kwa kula, kũtalanĩ na kũĩkĩĩthya kw'onthe ta kũtanaĩ kwa ũw'o na ũmĩlu, na kũla mekwendaa koti ũwete ũsindi wa William Ruto ta wa nzeve. Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Mũthenyanĩ wa mbee wa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩwanza kĩĩ kya ngalĩko ya ũsikatani, mawokili ma Raila Odinga matongoew'e nĩ James Orengo nĩmatavya koti kana itina mbingĩ ta mwanĩko nzamanĩ ya IEBC nĩ wonany'o kana nzama ĩĩ yĩneũngamĩa ũnyuvani wĩna umĩlu na wĩthĩanu kũtonyethya ona mũsumbĩ mũsakũe kũkwata kura kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana na kula ingĩ ĩmwe ĩũlũ. We are talking about an electoral commission that is dysfunctional and cannot be able to preside over an election that would give it the stamp of legality and legitimacy. This particular election, there was deceit, there was manipulation, and all this was premeditated and made possible by the attack, if I may put it that way, on the IT structure and system of the Electoral Commission. Mawokili angĩ ma Raila Odinga ta Julie Soweto nĩwatavya koti kana IEBC yamũvatie Raila wĩananu kuranĩ sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kũũngamya ũnyuvani ivĩlanĩ nyanya ta ũgavananĩ wa Kakamega na Mombasa, ila waiweta nĩ ngome sya kĩũteti sya Raila. Ĩngĩ atavya koti kana Form 34A ituonĩ 41 sya kũkũnĩa kura kũya Bomet, Kiambu na Kakamega ivw'anene na ila syĩ mũtandaonĩ wa IEBC na ila syavikie Bomas no kana kũvikĩĩa kũkunĩkĩlwa. Ĩngĩ aweta kana Kirinyaga kura sya ũsumbĩ syaĩ mbingĩ na kura 23,550 ũseonĩ wa mũteti wa ũsumbĩ William Ruto kũvĩta ũtalo wa kula ila syakũniwe ivĩlanĩ ila ingĩ. The elections, first of all, were cancelled only in the strongholds of the first petitioner. That is the consistent theme with all the counties or constituencies where the elections were cancelled. Therefore, as the election started, the first petitioner did not start equally with the first respondent. We find that there is a vote differential of about 4% or 5% when you compare the turnout in the areas where the election was cancelled and areas where the election was not cancelled. Kwa ngalĩko yake, wakili Paul Mwangi nĩwaweta ũthũkũmi wa Chebukati ta mwene kĩvĩla wa IEBC kuma tene wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa kwa kĩthũi mbee wa makomishona ala angĩ, aiweta ũtonyi wake wa kũtangaasa wĩ na mwanya wa kwĩsakũĩa kĩla waĩle nĩ kũtangaasa. Ũelesyonĩ wa wakili Philip Murgo nĩwaweta kana ve na ũkũsĩ mwĩanu kwonany'a ũndũ IEBC yanengie andũ ta 50 ũthei wa kũlika mĩtambonĩ yoo na kũkoloka maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩvĩtyo yĩla kwĩanana na wakili Pheroze Nowrojee nĩyĩanĩtye kũmũvetanga mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati ovisinĩ. The power given to the chairman of IEBC to declare the result of an election in no way gives him any power to decide what that result will be. This is even being seen in sports today, that in very important matches, they have even moved away from leaving critical decisions to one referee. And we have now gone to even video-assisted refereeing so that more people can weigh in on a decision that is that important. Whilst in this dispute, we may not see the fingerprints of the third respondent in the ICT system, we see his palm, his much larger presence through the actions of his PA. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IEBC or anything at all. Mawakili angĩ ala manengana ũelesyo woo na menda ũnyuvani ũũ wĩkwĩtheka onthe ngalĩkonĩ ya ũsikatani nĩ ĩkundi ya Youth Advocacy Africa, atetei ma aki sya mwene nthĩ Okiya Omtatah na Khelef Khalifa, o ũndũ ũmwe na ũkũsĩ wa makomishona ana ma nzama ĩĩ ya IEBC ala matangasĩte kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ala mawetiwe nĩ Chebukati. Kwĩ ũnĩ ĩkethĩwa ĩseso ya ngalĩko ya ũlei kwĩtetea mbee wa asili aa ma makoani Supreme Court. On behalf of the court. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, yanĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmaumya wĩtano kwĩ ateti mavikĩĩe kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ koti mũnene ũkwĩkwatĩw'a kumya ũtwi wa ĩkoti ĩla Azimio ĩthakĩtye kotinĩ. Sheikh Omar Mbuya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta ta nthĩ nĩtwaĩlĩte kũsonga na mbee na kwĩtĩkĩla kĩla kĩkauma kotinĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya. Aiweta ta wĩna mũĩkĩĩo koti ta ũkanengane ũtwi wa ũw'o ũte wa kũekea ngalĩko o na ĩmwe. Kennedy wa Mũlinge nĩwatũmbanĩsye ngewa. Syĩkalo sya mbee sya ĩkoani ĩla ĩnathakiwe kyumwa kĩvĩtu nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka Raila Odinga aileana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩsya rasmi Wakatatũ ũũ. Ngwatanĩo ĩĩ ya mĩao ya ndĩni ya Kĩislamu, kana The National Mufti, ĩtongoew'e nĩ Sheikh Omar Buya, nĩyeyumĩlya kũweta ta yĩna mũĩkĩĩo na asili ma makoani mũonza ma koti wĩ ũkũmũ vaa Kenya wa Supreme, na ala mekwĩthĩwa mayĩthukĩĩsye ĩkoani yĩĩ na kumya ũtwi wa mũthya kũvikĩa wa kwambĩlĩlya ũũkĩte wa matukũ 5 ma mwei wa 9. Tuna imani na mahakama yetu. Majaji hawa saba tuna imani nao, tunawaombea busara zao zizidi, afya njema zao zizidi, ili wafanye maamuzi ambayo kwamba tuna imani yatakuwa ya haki, ili mwenye haki abakie na haki na mwenye haki apate haki yake, kwa minajili ya taifa letu la Kenya lipate kuendelea mbele. Vala maikathĩĩe ĩtambya ya Kenya kwa kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ ka ũsakũani wa matukũ 9 ma mwei wa 8, o na ĩtina wa ũsakũani ũũ kũtwaĩwa. Ngwatanĩo ĩĩ kwĩsĩla Sheikh Buya yendaa Kenya, o na vamwe na atongoi, kũendeea kũkumbatĩlya mũuo ũũ na ĩtina wa ũtwi wa mũthya wa ĩkoani yĩĩ kumw'a nĩ koti ũũ wa Supreme. Ũtwi na ũla wĩ katĩ wa kũlũlũmĩĩlw'a kwa ũsindi wa Mũsumbĩ Mũnyuve William Ruto, na yavĩthw'a kyumwa kĩmwe ĩtina wa w'o kumw'a, na ĩla nĩ matukũ 15 ma mwei wa kenda, kana ũtwi ũla ũtonya kũvyaĩa ĩtheka ũsindi wa Ruto, na mwolooto wa ũnyuvani ũngĩ kũtwaĩĩw'a nthĩnĩ wa mĩthenya 60 yumwa nĩ asili a mũonza ma koti ũũ wa Supreme. Ni kweli tupo katika hali tata hivi sasa. Sintofahamu zipo, lakini niwashukuru Wakenya kwa amani walioiendeleza siku zote. Tunawaomba washikilie hapo hapo, hata baada ya mahakama ikifanya maamuzi. Tuyapokee maamuzi yale, tuyaridhie, ili taifa letu lipate kusonga mbele. Sheikh Hassan Amis, na ũla nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya The National Mufti kauntinĩ ya Mombasa na isionĩ sya kĩsũanĩ, nake aimakany'a ene nthĩ ala maendee na kũnyaĩĩkya maũvoo ma kũthothea wia katĩkatĩ wa ene nthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlya kavindanĩ ka ĩkoani yĩĩ yĩendee kotinĩ ũũ wa Supreme, vala iweta amwe ma ene nthĩ aa ta mekũvakanga kĩko atongoi kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩĩ ya mĩkũmũkanĩlye wamenda kũia nthĩ mũtuo ũũ. Wewe kama mtu wa chini kukosa kuona heshima ya kiongozi wako, ukarusha maneno ambayo hayafai, na mwingine naye akiona anachangia, ile ni mojawapo ya kusababisha kuondosha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunalaani vitu kama vile, na upande mwingine tunatoa nasaha tukome, tuwe watu waliostaarabika, changia jambo zuri ambalo unaona hili litachangia amani yetu, na lile ambalo unaona litavuruga, hakikisha ya kwamba umejichunga nalo. Ĩũlũ wa maũsakũani manini ala manatũiwe kauntinĩ sya Kakamega na Mombasa, na nthĩnĩ wa ilio mbunge ingĩ inya, vamwe na ward ilĩ, ĩmwe ya kaunti ya Ilovi na ĩngĩ ya kaunti ya Meru, ngwatanĩo ĩĩ ĩmakathĩa ene nthĩ ma isio ii kwa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ ka ũsakũani ũũ, na ũla ũnatũiwe wa kwambĩlĩlya mũvĩtu, na ĩngĩ o na ĩtina wa mosũngĩo ma mũthya ma ũsakũani ũkumw'a nĩ nzama ya IEBC, vala mayenda atongoi ala manavalũkile kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ala manasakũie. Mo ta ngwatanĩo maweta ta meyũmbanĩtye kũthũkũma na gavana mũnyuvu wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Mombasa. Sisi ofisi ya Mufti kitaifa na level ya Mombasa County, tutashirikiana na yeye katika maeneo yote bunge hadi wadi zote, manake uwakilishi wa Mombasa upo katika mpaka wadi zote. Tutashirikiana naye sako kwa bako, bega kwa bega, kuona kwamba tunachangia kwa yeye kutimiza zile ahadi na zile manifesto ambazo kwamba aliwapatia wana Mombasa. Nthĩnĩ wa mũthenya ũũ wa mbee wa ĩkoani yĩĩ ya koti wa Supreme, ngalĩko ila ithakĩtye makoani ĩtongoew'e nĩ ngalĩko ya Raila Odinga nĩsyo syanewe ĩvuso kũelesya vala mataneanĩw'a nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa matukũ 9, vala wakana ũũ ũkĩte ngalĩko ya nzama ya IEBC ĩkũnewe ĩvuso kwĩtetea vamwe na ĩla ya mũsumbĩ mũnyuve ya William Ruto. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Ĩtina wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩthĩwa akilĩtye twĩ ĩyoo nũvikie na kumĩla kũla kwĩ ene nthĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene, na vala eĩ na atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kuma kĩsionĩ kya Mombasa, matongoew'e nĩ ngavana wĩnũkĩte Hassan Joho, ngavana mweũ wa Kilifi Gideon Mung'aro, ngavana mũsakũe wa Mombasa Abdul Swamad Nassir, na mũnini wake Francis Thoya, katĩ wa angĩ aingĩ. Na vala ũtanetĩkĩla kũneena na aandĩki ma maũvoo o vamwe na ene nthĩ ateo kũmakethya ala meĩ malelũnĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Ĩtina wa ũnyuvani mũnene matukũ 9, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ndaavikĩĩa kwoneka kana kũneena wandanĩ vala kwa ĩvinda ya mbee wavikĩĩa kwoneka katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, eatĩanĩe na ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta eatĩanĩe na ngavana umaalũkĩte Ali Hassan Joho na ngavana mũsakũe Abdulswamad Sharif Nassir, vala methĩwa maithiũũka na kũkethya ene nthĩ lelũnĩ ũla ũsũĩte ene nthĩ, o na kũtw'ĩka ndanavikĩĩa kũneena na ene nthĩ aa. Ĩtinanĩ, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta eĩ anatwaĩsye ũmbano wĩ mwanya na ndongoi ii sya Azimio Oka maovisinĩ ma ngavana wa Mombasa. O na ũu wĩ vo, mũkutano ũsu wĩnamba kũmanyĩka wĩĩ wa kyaũ, nĩkwĩthĩwa aandĩki ma maũvoo maĩnetĩkĩlwa kũlika ũmbanonĩ ũsu. Ndongoi ila syĩvikĩte mũkutanonĩ ũsu nĩ vamwe na Hassan Ali Joho, ngavana mũsakũe wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, na mũnini wake Francis Thoya. Ala angĩ nĩ vamwe na Seneta Mohamed Faki, mũyumbe mũsakũe wa Mvita Mohamed Machele, mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino, Badi Twalib wa Jomvu, Naisula Lesuuda wa Samburu, mũyumbe wa kaunti ya Ilovi Esther Passaris na Sabina Chege na ũla ũnaĩ mũyumbe wa kaunti kana women rep kauntinĩ ya Murang'a. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũndũũme ũmwe wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũkũkonanw'a na kĩko kya ũaani nũvũiwe nĩ ene nthĩ na mwĩĩ wake wavĩvw'a kĩsionĩ kya Kakũyũnĩ Kangundo. Mwĩsilĩlw'a ũũ ewetwa ta ũnavithũkĩie mũtumĩa ũmwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmũaa kwa kũmũtemanga na ĩthoka. Kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩsio kĩu Shadrack Mũtũa, nĩ kana mwĩsilĩlw'a ũũ Joseph Mbindio Mũtũa nĩwaoie mwana-a-inyia na mũthenyanĩ wa ĩyoo eĩsembanĩtye mũka wa mwana-a-inyia na kwathana kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũaa mũndũ, vala ũkomanie na mũtumĩa mũtũi wake na kũmũtemanga mũtwe na maaũ nginya amũaa na alika kĩthekanĩ, vala wonekie nĩ ene nthĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na ĩtina wa kwĩthĩwa eĩmanthĩtwe kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Matialyo ma mwĩĩ wa mwĩsilĩlw'a ũsu nĩmosiwe nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo Level 4. Boniface Mutisya na maũvoo aa ma kũmakya. Ĩtina wa ĩvinda yĩasa, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe maĩsikwa kana mena ũmwe woo wĩ mũisyo katĩ woo. Ndeto ii ikĩthwa nĩ mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩĩ kya Kakũyũnĩ, Shadrack Mũtũa. Mambĩa mwana ũla ũkũsuspectiwa ta ũie, Joseph Mbindio Mũtũa, nĩwakwatĩkana, na nĩmamũkwata. Na immediately ndivika, polisi wethĩa ĩnavika. So, mamũkwata, lakini wethĩa nũndũ public yĩna woo, nĩmaosa title na mamũvĩvya. Ĩĩ, na wethĩa yu itumi nĩ isu, ti ũndũ kwĩtĩkĩka yu ta serikali. Na ngũsya metho kana atũi nĩ kana ũũ wĩthĩĩtwe endee na ũtelemya ene nthĩ vamwe na andũ ma mũsyĩ, na kĩĩ kyambĩĩie kwoneka masaanĩ ma ĩyoo mũthenya. Kwĩ ĩyoo saa 11, nĩngomanie na kĩveti kĩmwe kya vu ũtũinĩ kwitũ, ũtũi wa Kaewa. Na ĩla tũũkie, ambĩa nũkũthreateniwa nĩ mwana-a-inyia wa mũũme. Na ĩla tũũkie mũsyĩ, nĩtwavikie, na namwĩa eteele, teteele mwana ũsu oke. Na ĩla wũkie, nĩevithĩte ũtee wa maiũ. Na nĩnĩmwĩie alike vu nyũmba nĩ kenda tĩmweteele. Vatinamina ndatĩka ilĩ, mwana-a-inyia wa mũũme ooka, akuĩte ĩthoka, ekĩĩte ĩkunianĩ. Na nĩw'o ũsembie, namũkũlya aendeesye kyaũ, ambĩa ona nume vu ti kwitũ, na okĩte ũaa mũndũ. Mũnini ũũ wa kivũ nĩwaendeea kũelesya kana mwĩsilĩlw'a mũthenyanĩ wa ĩyoo nũvikie na ũsembany'a amwe ma mũkonyo wake, na ĩndĩ kwathana kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũtwaĩĩsya ũaani, na nĩ kĩndũ kĩla wĩsie ũtwaĩĩsya masaanĩ ma ĩyoo. Public yĩna demand ya mũndũ ũsu akwatwe na yoa. Itumi nĩ sya kana nĩwoie brother ake, na ĩyoo mũthenya nĩesembanĩtye kĩveti kya brother ake. Ayenda ũkyũa, na a promise nĩ lazima ũae mũndũ. Na immediate after that, ai akomana na mũsee ũsu nzĩanĩ enũkĩte, ũla nĩ neighbor ake. Na amũtema na ĩthoka mũtwe na kũna amũaa. Athi mavithonĩ, kana evitha. Na ĩla nĩnũkie, nĩendete Kakũyũnĩ, nĩw'o nĩkomanie na mwanake ũngĩ ambĩa, ve mũsee wooaiwa vaa ĩũlũ wĩtawa Mbindio. Na tiw'o twosie initiative ya ũsemba mĩtũkĩ tĩkone. Tĩivika vo, nĩw'o nĩthĩie ĩkunia, na nasyoka neethĩa sando ila eĩkĩte, na mũsee nĩwatemwa. Tiw'o noosie initiative ya ũmũatĩĩa, tasembany'a, na tasembany'a aaĩa kaawanĩ. Nasyoka ĩngĩ neea mũka mwana-a-inyia ose syĩndũ vu nyũmba ambe ĩnũka kwoo, mũũme ooka, akooka. Na ĩndĩ namwĩa mũkũnĩe mwana-a-inyia simũ, nĩ kenda amwĩe nĩwathi, na avika, akooka Wakyumwa na akamwĩsĩa ĩngĩ. Na ĩndĩ tĩkalangĩte, Kaĩlũ endee na ũmbany'a syĩndũ, nĩw'o ũsyokie ĩngĩ. Asembete ĩngĩ okĩte ku mũsyĩ, akuĩte, ndeĩkuĩte kĩndũ, ea nalekya ĩthoka nthĩ, nakaumya iatũ. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo, mwĩsilĩlw'a ũũ nũvikĩie na kwĩvitha, ĩndĩ masaanĩ ma wĩoo amanthwa alea kwoneka, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩoko avika na kumĩla mũsyĩ, na ĩndĩ kũkomana na ene nthĩ na vala ũvikĩie na ũvũa mũvika atiwa nĩ thayũ wake. Ĩla tũkie tĩmũmanthie na, lakini talika nyũmba tethĩa mwana-a-inyia na mũka ũngĩ makomete. Na nengĩ natia namakũnĩa ripoti, namea kwakya ooka, moke mangũnĩe ripoti. Na nĩilye mũsyĩ, nĩkalangĩte vu nĩw'o noona mũka mwana-a-inyia ũngĩ ooka, ambĩa Mũnyao nĩwooka, na e vu mũsyĩ, na timanya ũndũ ũkwosewa atũa. Tiw'o noosaa atũa mĩtũkĩ nathi volisi, na inatavya asikalĩ. Na tĩitavya asikalĩ kumbe nao laia yĩnamanya. Tiw'o tĩisyokethya tethĩa laia nĩyooka na yamũkwata, yamũkũna, na yamũvĩvya. O na kwĩthĩwa mavikie na ũkũna livoti kwĩ mũvea wa volisi, ene nthĩ ala me na ũthatu mosie ĩtambya yĩĩ mokonĩ na kwambĩĩa ũvĩvya mwĩĩ wake mbee wa maovisa ma volisi kũvika vala ũminĩe na ũkwatĩwa nĩ ene nthĩ aya. O na ũu wĩ Kivu Mũtũa nĩwamakũlya ene nthĩ kũeka kwosa matambya mokonĩ na kwamba ũkũna volisi na kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kenda ũkunĩkĩli kwamba kwĩkwa. Ĩĩ, no tumye ũkany'o kwa andũ ma mũsyĩ na ndũa, ũsethĩa kĩndũ kya mũthemba ũũ kyeethĩwa andũ mainosa sheria mokonĩ. Isipokuwa nĩ kĩndũ, I think, kĩ nthakamenĩ. O na kwĩthĩwa ne kĩmako mwene nthĩ kwasya thayũ, ene nthĩ aya meweta ta mate eanĩe yĩla mekwĩthĩawa maiwetawa kana ve ũmwe woo ũendee na ũthi ũvathũkanu na mĩao na kũendeea na ũtelemangya ene nthĩ na kũvikĩĩa na kũtelemya kũaa amwe. Ĩndĩ aingĩ kwoo no kwĩthĩwa ne ũtanu ĩtina wa kĩĩ kyeethĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũtongoi TV kuma Kakũyũnĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩnĩtwa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, eka tambe ũkwata ũthũmũo. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes. Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya twendee na kũtambania ĩmwe. Ĩtina wa Abdul Swamad Sharif Nassir kũtangaswa ta mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana nthĩnĩ wa ũsakũani wa ũngavana na ũla ũnatwaiw'e wa kwambĩlĩĩlya, yuyu ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmatanĩa ũsindi wake, na vala mamwenda avikie kwĩanĩsya mawatho make ũndũ vaĩlĩte, amina na kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Nassir anasindana na ateti angĩ thanthatũ, evo ũla ũnaĩ seneta wa kaunti ya Mombasa, Hassan Omar, wa kyama kya UDA, na ũla ũnavikie kũka namba 2, Angelina Mose, na maũvoo. Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla ũnatangaasiwe ta mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana ĩtina wa ũnyuvani ũla ũnatwaiwe wa kwambĩlĩĩlya, nĩwathie ekali ma kaunti ya Mombasa ũtongoi ũla waĩlĩte. Nasir, na ũla nĩ wa kyama kya ODM, anasindie ateti angĩ thanthatũ ena kura 119,083. Atiwe nĩ ũla waĩ seneta wa kaunti ĩno ya Mombasa, Hassan Omar wa UDA, ena kura 98,105, vala Nasir ũnamũsindĩte na kura 20,978. Ateti ala angĩ manaĩ kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ manakwatie kura itavika 1,000. Ũla waĩ mũyumbe wa Nyali Hezron Awiti anakwatĩte kura 875 e wa katatũ. William Kingi oosa namba inya e na kura 712. Shafi Makazi wa kyama kya UPA anakwatie kura 633. Daniel Munga Kitau na ũla ũtanaĩ na kyama akwatie kura 402. Said Abdallah wa Usawa Party akwatie kura 338. O na ũu wĩ vo, ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmavikĩie kumya mawendekethyo kĩvathũkany'o na kũtanĩa ũsindi wa Nasir. Lakini Abdulswamad nĩ mũthũkũmi tũmwonete na nũtonya kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Kwondũ ũu, nĩtĩ na mũĩkĩĩo wa ũmanya kana ithyĩ ta mbaĩ twĩ vau nĩtũũtetheka. Ũsindi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir vaa Mombasa nũsiwe na ũtanu mũnene nĩ kwa ala manasapotĩa Azimio. Nginya ala ma pande ĩla ĩngĩ maneew'e mena kĩũĩ kingĩ, lakini tũmakũlya onthe ala matenamũkũnĩa na ala manamũkũnĩie maũngane Bwana Abdulswamad Sharif Nassir kana nĩwe gavana witũ w'onthe. Nĩmamwenda Gavana Mũsakũe Abdulswamad Sharif Nassir avikie kũanĩsya mawatho make ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ na kũlika ovisinĩ ta gavana wa kelĩ wa kaunti ya Mombasa. Kĩvĩla kyu nĩ kya mwananchi, ti ũkekale vu ũtosisya na ũte kwĩthukĩĩsya nzeke ii sya nza, ala manokũnĩa na matanakũnĩa. Osa ikundi isu syonthe wĩkĩe vamwe. Akamba Doubters nĩtũnashirikiene vanene na twongela kula sitũ. Kwoou twĩ na tarajio nene mũno, ndũketĩkĩle blockers. Ĩtĩkĩla we mwene kũtembea wĩ kĩmwana kĩnini. Tembea kũu mashinani, nĩ kenda naitũ tũtanĩe ũshindi waku, o ũndũ tũendee na kũũtanĩa. Twĩtarajia maũndũ manene mũno kuma vala wĩ. Nasir, nĩtũũvoya wavika vu, ũtũthũkũme, ũtũsyaĩtye Mũkamba, Mwĩkũyũ, kabila sya bara. Ĩla ĩngĩ, ndũkethĩwa wĩ na thĩna na Akamba. Tũkeka kũlikya ĩmwe, nũndũ Ngilo nũnatwĩie kĩla mwaka tĩkakũmanĩa naku ta kũkũnĩa kura, naitũ nĩtũkũkũnĩe kula. Kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na kũtheesya thooa wa license sya kũtwaĩsya ũtandĩthya nĩ maũndũ ala ene nthĩ aa makũweta kana nĩwaĩlĩte kũthĩnĩkĩa. Kwoou twendaa kwasya twĩ na tumaini nene mũno. Ũvande wa akina mama ala tũthũkũmaa biashara, single businesses, twĩ na matarajio manene mũno mwa Abdulswamad. Twenda kĩndũ kya mbee walika vau kĩvĩlanĩ, ũyũ ũkatũsiĩĩsye single permit, nĩkwĩthĩa nduka ila mĩango ĩla tũvingũĩte vaa, tũĩvaa license mbesa mbingĩ mũno. Kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩwaĩlĩte kũnenga vata ũsu ĩvuso yĩ mwanya. Athĩtye kana nũkũnenga amũika mawĩa, nũndũ katika kaunti ya Mombasa, anarika aingĩ ti aandĩke na makũnaa tũviasala tũtũ tũnini. Nake manzĩa mũika ũla wĩ vaa mũtaanĩ ũte na mawĩa, mũika ũsu nĩwe ũtũsumbũa vaa kyaanĩ. Ithyĩ amanzĩa mũika ũsu wĩa, nĩtũkwĩthĩa nĩtũtaseivĩka kĩ kũtekwa nyara nĩ imwana isu. Ĩngĩ nĩmamwenda avikie kũthũkũma mbaĩ syonthe kwa wĩthĩanu, vala maelesya kana nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlĩte kwa kũkitana na thĩna wa kũtonyeka kwa mĩveleki ya sewage, o vamwe na ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Nũnaathanie kana akwata kĩvĩla nũkashughulikĩla maũndũ ma sewer line na kĩw'ũ kĩla fresh, ahakikisye andũ ma Mombasa nĩmetha maikwata kĩw'ũ fresh, na aishughulikĩla maũndũ ma infrastructure, mabalabala maseũvw'e, myako ĩseũvw'e, masukulu ongame namo, nĩ kenda mwene nthĩ wĩthe nĩwathũkũmĩka. Abdulswamad ethĩĩtwe e mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita kwa kĩlungu kya myaka 10. Kĩlivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. MCA mũsakũe wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya UDA Paul Maluki nĩwakũlya amemba anyuve ma mbunge ya Kĩtui ala manasakũiwe ũnyuvaninĩ mũvĩtũku kwia ũtee ivathũkany'o sya syama na kũkwatĩanĩa na ngavana wa kaunti ya Kĩtui Doctor Julius Makau Malombe na kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ĩsu na kwĩanĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kĩtui. Ũũ ũyũka ĩtina wa ngusanĩsyo kũkũsĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtũku katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu na ngavana ũla ũnaĩ vo Mwandu Charity Ngilu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. MCA mũsakũa wa wodi ya Kĩthumula kwa Mũtonga ĩla ĩ Kitui ũthũĩlonĩ wa sua Paul Maluki nĩwamenda amemba asakũe ma mbunge ya kaunti ya Kitui kavindanĩ kaa meetelete kwĩthya kĩthitũ kya wĩa no kana kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge meyũmbany'e kwĩvathũkany'o sya kĩũteti ũte na kũkwatĩanĩa na atongoi onthe ala mananyuviwe kwosa myanya ya ũtongoi, vala wamakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũkwatĩanĩa na ngavana wa kaunti ya Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe, nĩ kenda kaunti ya Kitui ĩkwate maendeeo kwa wĩanĩu. Boss sitũ nĩ akũni ma kura, na akũni ma kura ma kwa Mũtonga Kĩthumula ward metĩkĩla nĩthĩe nĩ mũthũkũmi woo. Kwoou ngathũkũmaa kwanana na mawendi moo, ĩndĩ ti wendi wakwa. Twĩna mathĩna ma malelũ, ma kĩw'ũ, kĩsomo, I mean, na masivitalĩ maitũ. Na syĩndũ isu no mpaka tũthũkũmie na gavana ũla ũnasakũe, Doctor Julius Makau Malombe. Yu no twambe kwia issue ya syama ũtee, nĩ ketha ithyonthe tũsakũwe ta atongoi, na mũndũ ndakathũkũmaa nĩ kyama, akathũkũmaa andũ make. Andũ manakũtrust, ũla ũnasakũwe na kyama kya Wiper, ũla ũnasakũwe na kyama kya NARC, ũla ũnasakũwe na UDA, ũla ũnasakũwe ate kyamanĩ. Andũ asu monthe na atongoi nĩmaĩle kũnengwa ndaĩa. Kwoou twĩkũlya twĩthĩe na good working relation na Gavana Malombe. Ũu wĩũka ĩtina wa mbunge mbĩtũku ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa ĩnakũsĩĩtwe ivathũkany'o katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu, kĩndũ kĩla kĩnonzoetye maendeeo isionĩ imwe sya kaunti ya Kitui. Na all other elected leaders ma kuma kwa kaunti ya Kitui tũketha twĩthĩe twĩna maũndũ maseo. Nĩtwenda kũ work closely with even ona atongoi ala manasakũĩte ta mbunge. Nĩkenda wĩsĩthĩa ĩthĩa project yekwa nĩ CDF, yekwa sya CDF, vekethĩa vala vathũkũmiwe no county, no vathũkũmiwe nĩ CDF, na kwĩku kũtanavikĩwa. So, kyu nĩkyo ngwenda twĩke na twĩthũkũma twĩ mwamba. Paul evingĩla vena vata wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa me mwamba na ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui kunĩka na silikalĩ ya kaunti ya Kitui. O na ũu wĩ o vo, Paul na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kĩu ungu wa kyama kya UDA nĩwaweta ene nthĩ mananyuvya atongoi, menanyuva atongoi kwa kũsisya syama, ĩndĩ mananyuvya atongoi na vena vata wa ndongoi kũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩkĩku. Na myaka 5, twĩthĩa twĩ na ũndũ wa kwasya, wa kwĩvunia kana kũtanĩa kwĩthĩa nĩ MCA kwa Mũtonga Kĩthumula Ward. Nenda ĩtha nĩngatũngwa na andũ makandũnga no kwondũ wa ũthũkũmi wakwa. Ndikwenda ngastrain nũndũ nĩnonaa aũme amwe manathũkũmaa, mana ivĩlanĩ na mastrain to an extent menũka. Twenda kwĩkĩa history nũndũ andũ ala malikile katika county assembly ya Kitui, majority nĩ young people. Majority nĩ andũ mataĩ siasanĩ, mataasakũĩtwe vandũ. Na nũndũ mena waũni wa kwĩka nesa, nĩsĩ Ngai nũkũtũtongoesya na tũkwĩka nesa. Kĩla ngũlya andũ ma kwa Mũtonga Kĩthumula Ward at large, nĩmũmboe Ngai anenge ũmanyi ta ũla Solomoni wakũlilye, nĩ kana ona decision ila ngathi kũ make, nga make decision itonya kũtethya andũ maitũ. Ĩngĩ Paul nĩwaweta nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo nĩmakwĩkĩĩthya amũika na amwaitũ nĩmakonywa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ no kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũmanthĩa amũika mawĩa. Nĩenda kũ challenge young people mosae kĩla ĩvuso ĩla yooka na ũito ũla ũtonyekete. Mekasye ũtongoi nĩ wa atumĩa kana nĩ atongoi ma ũnĩ, nĩkethĩa ũnĩ witũ nĩ ũsuo. Kuma ĩthĩe me tayari kũ support ũtongoi witũ na tũthũkũma twĩ mwamba. Twĩsĩ mena a lot of expectations na andũ maitũ, tũmaasure monthe kana nũndũ ve ala makwasya makũmanza mawĩa nini, county government yamba yandĩka onthe, lakini tũ push twakishe contract mbingĩ ila syĩthũkũma within our ward, iveti na youth nĩmanengwe part of i contract mathũkũme. Kwoou twenda ma register companies, tũkamanengae mawĩa makathũkũmaa, ngenda makethĩa me self reliant. Mbunge ya kaunti ya Kitui ĩna amemba anyuve 39 ĩtina wa wodi ya Kyana Thome kũlea kũtwaĩsya ũnyuvani kumana na kĩkw'ũ kya ũmwe na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kĩu. Yu a 39 meteelete kwĩthwa kĩthitũ na angĩ ala makwĩsa kwolotwa nĩ syama sya kĩũteti. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Vau nĩvo tũvika mũthya wamo. Wethĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwe wetha itwalĩle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Tũtũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya maũvoo ma ũmũnthĩ. Tũkomane ũnĩ saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, na ĩndĩ tũketha tũineenea ĩũlũ wa yo nĩ kyaũ aũme mendete. Andũ nĩsĩ andũ aingĩ masyaa aũme maimũkwatĩle wa mwĩko, nde mũvea wa mwĩko nũkwĩko. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ tũkavikĩa kwĩthĩwa na atai maitũ tũmanye w'o aũme mendete kyaũ nthĩnĩ wa mĩsyĩ na nthĩnĩ wa ndũũ na mĩtwaano. Kwa oyu tiwa nesa, no ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.